On ma so isuru alak na get maninggal, dibaca Al-Quran di samping nai. So ulang ipangaruhi iblis ia. Harana ison ma umak saat ujian na paling borat, ketika seorang mau meninggal, ro ma iblis laknatullah, ioban ia ma aek sagalas, ayo ambil. Manguas do ho? Manguas mantong. Jou do inumon on? Jau do bai. Anggo na ilenmu jau, anggo soni, munduk ho, akui Tuhanmu au. Akui Tuhanmu au. Ison ma da marfungsi tauhid i. Ning roa ni bayo na get maninggal on, anak boru on. Allah Ta'ala itu laisa kamitslihi syai'un. Allah Ta'ala itu tidak ada bandingannya. On na marrupo do, na marwajah do, martangan do, marpat, nda ibana on. Akhirna itulakkon ia mei. Jadi pula ijari ho alak na get maninggal, ngopeng-ngopeng ia, belum tentu do umak baen na so itangion nia ni ajaranmi, mungkin bisikan ni iblis i do na itulak nia i. Ra do tong mopeng ia. Ma i ajaran, inda ihutkon ia na i ajaran on. Inda ihutkon ia, aso do baya ma itangion ia na udokon, ma uajarkon baya tahlil, ma uajarkon baya aha, kalimat-kalimat na denggan. On ma da kalobianta alak na beriman on ayah umak. Aha ma kalobianta, anggo ita alak na beriman on, inda ibalos Allah i kebaikanta i dunia on. Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah.